Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi ministériu relevante atu apoiu ba negosiante Obralan ne'ebé sai vítima ba inséndiu iha merkadu Manleuana foin lalais ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada Frente Mudansa, deputada Isabel Ximenes, ba STL iha Parlamentu Nasionál. Agora, ita sira ne'ebé mak vítima iha ne'ebá, maioria negosiante sira. Entaun, husu ba governu, ministériu relevante, para hodi bele aloka netik orsamentu liuhusi PREP, pakote recuperasaun ekonómika ne'ebé sei iha, para hodi ajuda netik ita-nia komunidade sira-ne'e para bele hamosu hanesan, bele hamriik fali husi sira-nia susar ne'ebé mak sira enfrenta iha sira-nia negósiu. Nia dehan iha akontesimentu inséndiu ne'e, vítima maioria mesak negosiante ki'ik. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu fó hanoin ba governante sira, haree orsamentu ne'ebé aloka ba PREP, pakote rekuperasaun ekonomia, bele ajuda netik komunidade sira-ne'e. Entretantu, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão, hateten, inséndiu ne'e hanesan dezastre. Tanba ne'e akontese dadeer-saan, komunidade sira liga ba bombeirus i Protesaun Sivíl hamutuk ho bombeirus to'o kedas iha fatin hodi asegura hamate ahi. Momentu ita konsidera be inséndiu ne'e hanesan dezastre. Tanba ne'e maka dadeer-saan kedas kuandu akontese, komunidade sira liga ba iha bombeirus, Protesaun Sivíl ho bombeirus bá kedas iha fatin hodi bele asegura inséndiu labele alastra tama fatin seluk. Asegura ona, haree katak la iha ema ke hela ne'ebá, sei halo atuasaun ba iha inséndiu ne'e rasik. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl nia papél fó apoiu emerjénsia. Maibé bainhira apoia ne'e, haree komunidade sira hela iha ne'ebá no sira-nia sasán uma laran la salva. Enkuantu kona-ba kronolojia akontesimentu inséndiu ne'e, bele mós iha sirkuitu ka ligasaun ladún di'ak i bele mós iha ema sunu, maibé seidauk bele hatene loloos. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.